ᱟᱨᱟ ᱦᱚᱵᱨᱚ ᱫᱚᱢᱮ, ᱮᱰᱚ ᱵᱟ ᱠᱟᱲᱤ ᱫᱚᱢᱮ, ᱟᱭᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱡᱚ ᱫᱤᱞ ᱫᱤᱵᱟᱱᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱠᱟᱛᱮ ᱰᱚᱵᱚᱨ ᱞᱟᱜᱟ ᱥᱤᱭᱟ? ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ ᱜᱩᱞᱨᱟᱡᱽ? ᱭᱟᱨ, ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢᱮᱭᱟ? ᱟᱭᱨᱟ ᱠᱟᱹᱱᱤ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱟᱧᱟᱜ ᱫᱤᱞ ᱫᱤᱵᱟᱱᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱞᱟᱝ ᱟᱥᱤ ᱠᱤᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱰᱚᱵᱚᱨ ᱞᱟᱝ ᱟᱥᱤ ᱠᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱞᱟᱝ ᱯᱟᱴᱟᱣ ᱠᱤᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱵᱟᱞᱟᱝ ᱫᱟᱣ ᱠᱤᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱮ ᱰᱚᱨᱟ ᱨᱮ᱾ ᱤᱱᱛᱮ ᱞᱟᱝ ᱰᱚᱵᱚᱨ ᱞᱟᱝ ᱟᱥᱤ ᱠᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱞᱟᱝ ᱯᱟᱴᱟᱣ ᱠᱤᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱞᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱞᱟᱠᱢᱤ ᱫᱟᱹᱭ᱾ ᱤᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱭᱨᱟ ᱠᱟᱱ ᱥᱮ ᱵᱮ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱱᱤ ᱢᱤᱱᱩ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱤᱧ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱧ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱟᱯᱟᱥᱨᱟᱧ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤᱭᱮᱞ᱾ ᱤᱱᱠᱟᱹᱧ ᱟᱴᱠᱟᱨᱤᱭᱮ ᱢᱤᱥᱮ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ ᱱᱟ, ᱟᱧ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱤᱢᱤᱱᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱤᱧ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱢᱟᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱱᱟᱢ ᱛᱟᱭ ᱫᱚᱜᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱢ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱚᱞᱮ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱵᱮ, ᱡᱚᱸᱰᱮ ᱩᱸᱰᱤ ᱛᱟᱞᱟᱝ, ᱮᱱ ᱦᱟᱯᱱᱩᱢ ᱠᱤᱱ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱡᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱞᱟᱝ ᱟᱥᱤ ᱠᱤᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱧᱟᱜ ᱢᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱤᱞ ᱫᱤᱵᱟᱱᱟ, ᱯᱮᱨᱮᱢ ᱯᱟᱜᱽᱞᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱨᱮ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱦᱚᱨᱟ ᱞᱟᱝ ᱱᱟᱢ ᱠᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱞᱟᱝ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱞᱟᱝ ᱟᱥᱤ ᱠᱤᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱤᱱᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱠᱠᱟ ᱞᱟᱝ ᱟᱥᱤ ᱠᱤᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ Excuse me, ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱤᱠᱤᱱ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱠᱤᱞᱤᱭᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱ? ᱠᱟᱡᱤ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱱ ᱪᱤ ᱡᱚᱠᱟ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱤᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱵᱚᱭᱚ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱤᱱ ᱪᱤ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱠᱤᱞᱤᱭᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱭ, ᱦᱮᱸᱫᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱠᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱯᱟᱝ ᱜᱚᱜ ᱟᱸᱫᱚ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱡᱚᱠᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮᱢᱟᱞᱤᱧ ᱵᱤᱱ, ᱫᱤᱠᱩ ᱥᱚᱠᱚ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱟᱧᱟᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱟ ᱤᱱᱛᱮᱢ ᱜᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱯᱷᱳᱱᱮ ᱦᱳᱭ, ᱦᱟᱯᱟ ᱛᱮ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱤᱱ ᱯᱷᱳᱱᱮ ᱵᱤᱱ᱾ ᱤᱱᱛᱮᱢ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱱᱚ, ᱱᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟ ᱵᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱱᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱫᱟᱹ 10 ᱵᱟᱡᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱᱮᱭᱟ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱪᱟᱵᱟᱭᱟᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱞᱟᱵᱤᱱ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱨᱤᱧ ᱫᱮᱠᱚ, ᱵᱟᱝᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱟᱜ ᱵᱟᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱦᱮᱞᱳ ᱥᱟᱝᱜᱚ, ᱟᱧ ᱨᱩᱢ ᱨᱮ ᱥᱟᱢᱟ ᱮᱠᱞᱟ ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮᱧ ᱟᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱠᱟᱨᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ? ᱪᱤᱞᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱛᱮ? ᱟᱧᱚ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱟᱝᱜᱚ, ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱲᱩᱜ ᱩᱲᱩᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱨᱮ 10 ᱥᱟᱲᱤᱭᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮᱧ ᱯᱷᱳᱱᱤᱧ, ᱮᱱᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱩᱲᱩᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱛᱮ ᱥᱟᱝᱜᱚ, ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱩᱥᱤᱧ ᱛᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱮᱱ ᱢᱩᱥᱤᱧ ᱛᱮ ᱥᱟᱢᱟ, ᱟᱧ ᱯᱮᱨᱮᱢ ᱯᱟᱜᱽᱞᱤ ᱱᱟᱢ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱯᱮᱨᱮᱢ ᱨᱚᱜᱚ ᱱᱟᱢ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱥᱟᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱜᱮ ᱥᱟᱠᱩᱧ ᱱᱤᱫᱟᱹ ᱥᱤᱧ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱡᱟᱯᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱭ ᱠᱮᱱᱚᱜ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱧᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮ ᱱᱤᱫᱟᱹ ᱥᱤᱧ ᱛᱟᱭ ᱠᱮᱱᱚᱜ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱧ ᱛᱟᱱᱟ᱾ Año kida sango, japa re hunang minam redo med telang nepela. Aprob hunang mina redo apir kate ama subeteñ senoa sango. Sari te nen pagla mon am kare ka mana tiñ tene. Ne jibon re amge. E mai Sarite, ama mamu phone le taikina, mai do Bangalore silai center kul taibin, ende pure pure taka nala huye, ina puise te abin ua ko duer ko baibin, ar jodi pure puise sarewa, ina puise tege abine hon era do gong taibin mente meneya, am saparaon me anja, tising ge seno me. Thik geya baba, endo tobe naga ling senoa, abin kaji ten redo bin, aling seno geyaling, jarur ling senoa Bangalore silai center te baba. Abu ua duer ko bari bu baiye, inage, ma, am anja te anja bag ko, anja dress potor ko sambao kate. Are mai Sarite, ama babu do ando ina re kaji kaudiñe. Ina men bag ko to soben abine dress potor ko nanding sambao ready kade. Abin kali saparaw en rege idi tu bine. Ina men bugi leka seno bin hoy, rako. Ebe jonde, ama mal lo ma amem jagar tana. Aña mal lo ma añ ma kañ jagar taitena, aya mobile ge banoa. Ina hisab te, ama mal ke kaji mida be. Aña mal lo jokoi jagar na uchiñ ke, kañ neli ten re aege imin ulu uju te. Kali pagla geñ atkare tana, nel ge sanañ tana be. Hello, Lakshmi sango. Am lo imin din hubaina kañ nepela kana, nepel sanañ tana. Año kida am lo nepel sanañ tana. Ele ja, inte bu nepel lena, ina te ar kabu nepela kana. Nete nete male, Bangalore bazar silai teling seno tana aro. Chilka bu nepela? Am ge huju me Bangalore bazar re, nepel te. Huju me na. Thik geya tobe sango, añ senoañ, ar mid chandu tainom teñ senoa. China chi nintem añ lagid, ticket lagid nintem puise banoa. Am tangi re tayen takanam, añ Bangalore silai center neyatiñ betana. Abe chadro, hankin nel kin me be nama malkin huju kene be. Ebe yaar, añ ma nel kate pura mon bhitar ko dokol dokol ena, wah kya mal hai yaar. Patao kin gelang, patao kin gelang mane nikin do sirif alang kin ge, alang kin ge. Ja lekate lang patao kin geya, bas, aur kya chahiye zindagi mein, aisa mal mil jaye to. China mene tana Kajim? Are yaar bahute, ayar kani do am jaga re me, tainam akani añañ patao ye, china mene tana yaar. Alang bar ho lagid ma. To kedalang, pocha ka age ningteng do, patao kin lang mane, patao kin geyalang, chinam kaji tu. Chige mai tikin, okon disume tebin huju kene? Enete chiken kilio abin torang, marte jagar no aling bin joko e. Aling do ge Odisha te teling huju kene, koya kilio aling. Ne'e, tising hola geling beta kana company te. En dobu sapangoa, jahana ko osubida redo kaji bin hoy. Paiti ko kabin etoy redo, aling jagara ling bin, sobena ling eto ta bin hoy sango. Ale mane nitu barsing nama geling huju kene. Pani te silayo kaling etoy tana. Ape tepe experience mare chaba kana tora nende silai silai te. Ale mane baro geling huju kene nama ge aling ando. China ling. Ala bin ulune, ale mena leya, ale mena re sobena abu paiti ye. Sango, abu do abu ge, ala bin ring hoy, sango sango re sobena chalaoa, ninta do. Nimin din obaina, aña sango lo kañ nipela kana, Bangalore bazar silai center te seniana. Ja lekate sen kate nam kate rin jagar kate patao kate rin agu re geya. Andin aling, ai lekan chera hapanum ko kañ nam koa torang ando disum re. Añ ja lekate aya lagid añ purin pagla kana. Agui geya añ maneñ agui geya. Ja chim saning re tayu rio nam kateñ agu re ye. Andin aling. Are sango, nimin din bu japagariana, nimtem do pyar no ya bu china mene tana. Are sango, am kaji tana do jarur bu pyar ya, pyar no elang endo. Lakshmi sango, nina do chinam paiti tine, añ bage kate eta sepe lo neka pyar mohabbat tanam. Añ ma am chetan re supurañ borsa leda, bisas leda. Mendo tising med teñ nel ked meya. Nimin nel kan era kana mente kañ ada leda. Banter do chule re Bangalore nen silai center te kañ hiju ina honang. Am añ dhokam emadiñe. Chilke te añ dhoka eme te amem sas kida. Añ ma. Añ do Bangalore bajar re nam jomana. Am je sune hore me ape atu te. Intare ape atu re nam jom me. Nita do añ already nam siga kaye. Ama do na jan jarurat ge banua. Am do nintem do. Añ do already nita nam kiye nama juri. Ama nam jom me chu, kachar ruwe jom me. Nita te ruwe me. Inang ete kajem te ne kam ayum kida? Kam ayum kida chi? Nen room te isu aja te aja odong me. Kajin me dara ka so kute ma. Inka reyo nitare mena me geya. Amagi haramjadi ko itene. Chimin chilken pyar le meya. Lekin Bangalore bajar huju kate nel me tana eta sepel long jakar tana. Pyar tana. Aña mon re nitom segel chule kene. Kañ page meya, kañ page meya mane, side nitar gin badu goe to meya ar añ hatuñ ruwe. Am jodi nitare ji tain te aja odhikar ge banua. Kam pochawa nitom aña ti te. Banua. Hello, hello, police station. Aña jotaw ko bandu goe taye. Aja huju pe, aja huju pe nitare. 12 jagar ko goe takine. Aja huju pe. Alam uluwe mai, alam uluwe. Ale ja lekate reyo nikin goj akad kin mujrim dole sabi giya, am alam uluwe. Na gele seno tana ar side arrest banter side goj rena le. Ei, Gunraj, tingun me, tingun me metam tana bugi bugi te. Jodi kam tingune, endo do baddo añ goli chalaw laged. Tingun me metam tana, kaji ayumem, please, am surrender me. Banter do side goli me giya añ teko, kaji ayumem, kaji ayumem, please, please, kaji ayumem.